TC Network seigil khomna ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve. Tuni khoa ihin kihoupi dingu hi ahile ipu Pau. Ama hi ipi lampanga thepna neiya, ipi lampanga thepna hin jil ham itile, sappao a ahiloule kolpao a Ayurvedic akitin, eipao a hi ipi hung kiti ham tile thinglhang lou. Thinglhanga lou le ai ho asuhkhom a, chua pat a chu lou ahin semdoh a, aman jong alou sem ho chu kimantah ahiloule mipi a dinga phatchomna ding deisahna jal a aman jong lou asem a, ipi lampanga lou asem ham ti ho jong chu ihin doh kit nalai diu hintin. Chutah le ama hin ipi ti, iti kum a kipan a, ipi a jilna neiya, ipi ti ahet ham ti ho jong, abon a seigil khomna hung kinei ding hintin. TC Network seigil khomna ve jousen jong ama kona thil themkhat beh ikiladoh uva, iphatchom khah khat uva, ahiloule idampi khah khat diu ham ti lunggel hung kinei a, chujeh a chu ama toh chomcha seigil khomna hung kinei ding hintin. Nabon chang geiya apat a pat a chaichan seigil khomna ve dingin amasapen in temna kahin nei kit e. Amasapen in, kipa ume hepa, keiho studio a nahung peh jal uvin. Tua hi thudoh ani pan pai ngal le hen, nang hi na umna le na veng min ahiloule iti kum, na veng min, na min ti ho chomcha naga seilhah thei ding ham? Kei hile Luncha kiti news a te chun WhatsApp a kana show jiuvin. Umna pen hi Inbhara um pen chi khu hi Koite gam kai khat lang a, tabang gam khat a chu Inbhara mun khat nai kache na tua chu Aadhaar card ho ipi ho chu khomin hoitah khat chu hung kisemdoh nailou, tabang jong kisemdoh thei le tia amun agam kai chu Koite gam kai nahopna khat ahi, tahi kaum hi. Akhuti le kipa ume, nomna nan seila tan. Tuhin thudoh aban naga nei be kit leng. Chi lou nan sem patna hi, hoiya kona hetna chihna nanei a lou hi nan sem pan ham ti jong naga seilhah paipai thei ding ham? Kei hi, kei hile nasatah chu lekha sangtah simdoh ong kanei pon, gal a tul hao te hi jeh hin lekha ong kana simdoh tapon. Hijeh chun, ahivangin Pathen koma chihna nakithum a nakitao taona jal a, Pathen eingailutna jal a chu itobang ahi. Mi beiset tah a nakiben kit le, ineo a pat a hi khamthei khat ong tongkha ngam lou a chihna nakithum thu a nakitao taona jal chu Pathen in, pate ho, ute ho, Pathen natong lamkai ho, tobang ahi. Lamkai hunga miching mithem tobang hi. Japan ten, gal a tul British gal a tobang ahi. Manipur thingna louna mo chiam pai. Lou ngen ta nasei a ipu ipa nasei phong pen chu. Tua seijui ten Bible sim ana jihdoh uva tobang ahi. Pathen lenggam imu na diuva, vangam thu ihet athem na diuva, Bible isim u le ihet bang uva hi. Hitobang lekhabu khat chu ana um a, chagenthei tobang hi Pakai min in lang chi kisan in lang. Tobang hi kijen nan nei jijin, lou lai na choh lal ni jong le. In tiva chi, pate ute hon, Pakai min a in panpi nauva chu, chu in pe u le, ken jong kakijen na le, Senten kum lui kiti jong, kum tampi kana thoh lal a tai, e tum tum a um jing a, e ba kipeng leu leu a, inu ipa kikou a kitharoh jou ji lou chi. Hichan gei chu, gotna kichang tobang a net nan um hin chi, tobang a hi. Kijen dam jou lou, chan gei kum tampi dak talou, ipi lou ti kinei jong kidoi lou a um chi, lou lekhabu a kisun jong chu kan vet le. Pathen lekhabu Bible sim a ihet them banga chu, Pathen hetna khat in pe thei a kei jong chu a kona, miching mithem ho thilsem lekhabu chu hung kisim le, e pat jet chan um jeng. Hiche pa chu, ban nei cha sim a le cha chu, cancer chan gei hung hi semna ding, thingna louna mo chiam pai, ajung a che adam in, che ho adam in, che na che adam in ati chu, hichi tai nahon ding, hitai nabol ding ati le. Hiche bang banga chu ibol jeng a le. Hitobang, miching mithem hon lekha Pathen in, tobang chihna themna ti pen chu, nasatah chu nakinei lou hi jong le, amahon ngailutna jal a chu Pakai min a in panpi uva, lekhabu chu ipeh uva kijen nan nei in tin kakijen na le kahung damna le cha kona chu kan insung mi jong ahin dampi le, ban ban a ta chu ken jong nam isopi u le naote ngailutna jal a, eiding sum lona chu tampi um lou chen kibol le, mi kipana le eiding kipana le Pathen kipana hung hin tin chi thilpha um thei pen te tai kabol a. Chai mi tampi nan dampi na jal chu ban ban a hi. Mi nong het dei na jal chu ngailutna kan sei be ding hi tua jong. Kipa ume le. Chi lou hi nangin, nanga kona nahet jong hilou, mi a kona nakilah son tina dan deu ham um dan chu? Tabang a chu lekhabu chu ivet na le, cha kona chu aman, hitabang hin chi um thin, hitabang hi chi um thei ti le, chi thung ja kibol a na, hichi chu isim le, cha kona chu hi, asei bang uva chu ibol a, inong kijen le kidamna cha chu mi jong, an kichoh kit a tahsan dung e chu, mun tina mi jong an dampi le, natna jat chom chom jong cha chu, aban hung kichal be thei le, phadam tia chu in jong. thil khamthei jat chom chom a sum lo sang chu Pathen hou ten chu kibol le, Pathen phatthei bou kichang ten, unau ding phatchomna, ei ding phatchomna dem ta chu kibol e. Tuhin thudoh aban na ga doh peh kit leng. Hiche lekha chu ipi pao a kisun a koin ajih ham ti jong chomcha na ga sei thei ding ham? Paite pao ti ding mai in ti chu, keiho pao tho la ding ahi Lamka dunga. Hitabang a amaho hi Pathen chihna thepna nei uva tabang a hi Paite ta mi tampi in i kinoise le uva ta hi eiho Kuki chate jong dou pon i kidou kha uvin hijongle, tabang a Pathen phatthei boh chang uva tua amahon chan gei thilbol theina jong nei uva, Japan te chihna thepna chu Pathen in alhuh uva hi ana koi uva ta chu. Miching mithem tampi in um kha uva Lamka dunga hi pate hon chu chu ana semdoh kha uva. Seijui ten Bible ajih doh uva chu amaho ajih doh dan u hin. Chutabang a chu, hichu i sim a i jong i bol le, asei chu mo sui lou a, Pathen u chu i tahsan u ngang chu amahon asei bang a chu damna kinei kha, tabang a chu lekha chu amahon ana semdoh thei u hin. Ana um, chuchu kan nei kha le cha kona cha ban ban a kei jong Lamka dunga lekha kana sim kha le, gal 94 kikah dunga chu cha khat jong kei jong kahetna khat um a pao jong chu cha chu adan khat hung um kilem thei. Tuni nikho hin thudoh khat na ga nei be kit leng. Hiche nangin lou na sem hi government a license na nei a na sem ham ahilou le, nangin direct tah a koima hetpihna lou a na sem a na joh ham ti jong chomcha na ga sei thei ding ham? Government a hetpihna chu hitabang a kibol be be a, mi jong ana hetthem be be a tabang a hi, mipin jong kipana nei a, government jong kipana nei a, tabang hi na bol thei kipa mi boi ti uva le, tabang chu permit dan na thei um a, khonung le sum chu kihou thei kha le, chong chu bol thei le bol le kiti hin. Tuvang chun tabang chu mun tin a hin min a um poi, tabang chu nang sa mi jong ana bol a, tabang hi mi ana jan jan hi, tabang vang chu um thei nai poi ti hi thu kija. Tia chu kidei vang chu hithei hen lang na chu en jong, tabang a mipin jong adei le government dei en jong, tabang phalna chu um thei jong na kidei che. Akhuti le kipapi nom lheh in tuhin thudohna aban a ni char pai pai kit le hin. Nangin na jan tai tiu te mi tampi hi. Ipi natna bou hi na ha jan pi nam ahilou le, lou jouse na sem thei ham? Ipi natna na ha jan pi nam ti jong chomcha mipi het dinga na ga sei thei ding ham? Tua mipi het dinga kisei, hitabang a natna chu i hou cheh uvin hijongle, eiho mun tina kho tina i kichena hin le min an in doh na hin, Senten kumlui kiti ho toh hin, eihon i natna hui, junthlum diabetes natna kiti toh, thajung gul chang natna kiti, i ha nei cheh uvin natna hi, nei jongle hon chu i ha thoh lel, mun tina um soh kei in. Hiche hin, hichu um cheh jongle natna chu atamjo hi min sem ding ti jongle, som a khat toh adei chat hi, atamjo hi tua hi, som a som nai lam hin natna chu tabang chu i nei cheh dan man kihen cheh kho jouse hin na. Hijeh a chu chu ka ha sem pi na, chu chu min ha kichoh pi na, ha dam ti pi na hi. Senten kumlui na. Senten kumlui. Senten kumlui. Ta, thajung gul chang damna thei chi tampi chu chun adam kop pi thei a. Hiche a kona chu natna tampi dam kop thei lou khan a, hi pa ta chun diabetes junthlum kiti pa ta na. Chu chu adang dang chu um jongle, chu min adei dungjuia chu kadei e tia le chu lekhabu chu kivea cha chu hol thei thei a, jou gam a mi ngansi thei kingansi a jong genthei tah a kitao le ta chu. Hitabang a chu jou gam a cheng ho koma kijol le kit na chu an pu lhau le chu kipa mana sum jam kipia cha chu kisim son kit hi. Akhuti le apha e. Chi asimna machine na nei am ahilou le, nangman na khut tah a na suh a na sim ham, ahilou le ipi ti na sim ham ti jong chu chomcha na ga sei thei ding ham? Asim ding dan chu akibang soh kei pon, chong chu machine ti chu um dih pon, chong chu aman tabang a na sim ding, tabang a ajung ho chu ta na sim ding, aho chu ta na sim ding, min ijat na hon ding, hitabang a na bol ding, hitai ati le, hiche ana ho chu tai hon ding ti le, tabang a chu jat jat chu chom chia um kit in, chu tampi kihel khom um kit in, khat kibol jong um in ti chu, hiche a chu lou jong kibang lou, aha, khat toh kimo mu jou lou jong um kit, chong chu achom chi hi kit in abol dan jong chu. Hiti mong mong ti a machine khat hitin abol e ti chu um thei dih kit lou. Eiman idei dei ta chu, man miching mithem hon tabang hi, ajung a tabang hi na bol thei, aho a tabang na bol thei, na chu chi adam thei ti ding chu kibol. Umdan chu nangma hetna hita louvin tua chu, chi kanai e, mi khat toh chun, Senten kumlui kave e, ati kha le nang chun lekha chu na ga phodoh a, chi lekha chu hiti tia hi ibol le adam thei ti chu na sim ji a, aban le na sim ji dan ham umdan hi? Ta chu ken ka sim sa ka koi a, ka ju jong chu aman le, amahon anatna chu hitabang hi ka thoh lel in, tabang hin natna hi ka kijen in, ka natna hi kem chom pon tabang hi, ka natna hi ka thoh lel in, hitabang chu na jen thei dem, lou na koi kha ma ti le cha chu in jong, i koi kha le kicho ding, na kicho nom, kicho an kita kipia chu chu. Ka dei ni sim pin ta tao tete chu, kihol kit na ta chu, jo gamla cheng hong. Jol thei ni kijol a tabang hi thing na lo na chu nin pot. Hampa tabang hi nin holpi thei ding ham kiti a chu chu. Atam jong hi nge teng ni jong chu kimo mu jo kit lo jong chu na chu chu. Ka la khat to hin. An gel thei le Pakai min chu en jong kipa man kipia chu kisim doh thei. Khutia hile, hepu aban, na ga doh be kit leng, tua ka doh nom chu ipi ham tile, mi tampin ahet nom dingin ka tahsan in, chi eini kihouna ve jouse hin, ahet nom tantan ding uva ka tahsan pen chu ipi ham ga tin ting, na ga dong kit ing ting hileng chi chu, itabang thing na lo na ho kijang ham ti jong chomcha na ga sei thei di ham. A thing na lo na chu hichi mong mong hi, hichi a kijang iti vang chu a kisei len. Ka hol til ka sem til a in sa nanga mi mun tin hin. Ei doh a chu a kisei pil i koma chu ringa kitim nge long chu ta lo a mon. En i jen hi tabang ai service tabang a na dang dang dam sel i to thei lai chun. Hi tabang hi kisem pin tabang hichi a dam na um e he u he nau ta. Pakai me ngailut na jal a tabang chu i sei pil khat chan ka sem ka dam e ti a sem ngam um kit lo. Ta a kiju a, tabang a kisem a kiju pat chun ipi a kon ham ti mi thim doh in tabang le. Phat le chu kithim sem ngap chai um kit in. He tabang lungthim i nei jiu in eimi ten atam jon thinglhang mi hon. Hiche vang chu. Hiche a kon na chat chat chu kisei le chu. Koiman jong. Ei koma chon te kiha sil le jong la cho ta lo in. Hiche a chu a bai, ei, lekhabu chu kisim a in. Hiche a chu kibai hat suh kit lo jong chu. Ama bu a poimo cha cha le, mi hanetna cha cha le, in i dampi cha chu. Kimel chia chu chu kisem a chu chu. Java le hin chu chu. A to Z na mi jong chu. Hi jong chu lo khat bou se khat, na khat bou se, khat bou se a dam jong hilou. Chi chom chom a dam jong um in, khat bou se a dam jong chu um jong le. Atam jo. Na ni a lo sem na le thing na lo na chu a chom chom hol ding um kit in na. Hiche a chu. Kimo bai hat jo lo khat a um tam jo in lai. Na lo sem ho hi alhangpi a thing na lo na na suhto le thumai kha am itabang a test um am ti chu chomcha na ga sei thei di ham. A el jong um in, a nam na sai jong um in, ta cha jat jat chu mihem itam Pathen thilsem chu kibang soh kei lou hin na. Ta cha el jong um, a tam jong um, ta cha a hu na sa loi um, ta chu khan khat e them chu ani nge po ti lou jeng kit jong chu na. Hitabang a chu jat jat hi dim jeng chu. Chi chu damna thei dingin na sem tai ti te tuni hin. Nangin jong mi a kup patna na lah sona thing na lo na ho na suhto a na jan tai ti te. Tuni nikho hin chi thing na lo na ho chu accidentally in thina tabang hung hi kha hen lang hile. Nangin nang lo a patna mi khat hung thi ding ti ho a jong gichatna na nei kha lou ham ahilou le thi mong mong ponte, adih mong mong kahe tia kigel lhahna na nei a na nei bol ham ti jong chomcha na ga sei thei di ham. Lou lai tabang a i sen ten kum lui i tiu. Amin mai me kum lui i sa ngam leu tabang kijan dam jou lou. Kum ja dak talong kijan dam jou lou jong. I tum leu a ta chu um jeng a sa langa bong doi kine thei ta lou a ti. Tabang in khui man nong hi damna thei Pathen ipi na thei khat chu um le. Pathen thilsem mu chi ham pa chu. Hichan gei a chu, chibon chu adam jou le adang chu iti dam da ram ta. Tahsan na nei a chu kijan le kidam be be thei a chu a kona chu. En jong. Hitabang damna chu, atahsan adam sah de ti bou chu Pathen thilsem hi a chu mu chi ham pa thing na lo na kiti chu. Hiche a chu en jong. Tahsan tah kisem hin chu thina kiti chu mihem chu nangma kive na hin khu tong khat jong jop ve thei nei poi. Pathen ati kit in Bible a chi a chu. I thi ding khu le kithi thotho e a chu hoilai mun a kijen nung hen. Hiche a chu, hiche kah a chu athi ding ma kah a chu, atahsan a hoi dan, aneh man a le chun chu chu. Athi kah a chu, halkhat chu, dingdoh man thei, damdoh man thei, tabang chu mi um hi. Athi ding nikho le chun am. Leiset chung pin, doctor len pin jan jong le chu thi thotho in. Hichu mihem khut a um lou, Pathen khut a um in na. Hiche a chu sung ba ka lai jong chu, koima chan a lai ngap lou, kuso peng le chom doh ken, ka lai ngam a ta ka chenpi. Pathen thil phatsah te government phatsah te, ipi a ka toh lou lou, ipi a ka toh le, Pathen sem khat kei le, pasal khat kei le ka ta kan, ka bol jeng a. Min bon a lai kikhulum a hangsan ta, Pathen a hou lou hon jong a, atoh ngam le ho, Pathen hou ten ipi kicharam tabang hi. Ka ta sung ma lou chu kum tampi ka lai jeng tabang chu. Hitabang a na ka na toh ja chu na ja jong kan nei be le, cha kona chu Pathen lungset tai, cho lou ga kona chu damna hung kinei thei. Chulai chun point khat ka mudoh in, thanop um tah khat chu sung meihol hi itabang ham kin jong ka mu kha pon. Chi chu, kichen diu a na ga sei thei diam sung meihol lai kiti chu ka het a pat na in a lai in coal mine ti diam, ipi ti diam khat kho ti na vin hi jong le langa sung meihol kiti chu chomcha na ga sei thei diam. I gam vai sung meihol jong um lou hin i vangset nau khat hi. Mul ngan dim jeng kha se vang phat ha jo ding ngan tao jong e brong bok jeng hin a gam. Hiche ipi le sung le meihol hi le tao tam dia tao nial di jong le ta hi. Laitui tharua kino a, kisop theng sa nial ding, lampi a kachun ho chu na. Min a o cha thei nalai phatthei boh chang u chu Khasi te chu. Hichan geiya khu min, hitabang a chu min, gamtin a pao tin pao chang kei kisutua ta chu atoh uva min. Government jong tax neh kham lou hitabang thinglhang kho chong atia na don lou dan hin. Hicha chu masanga chu Guwahati bou a na lah uva, rel bou na lhaina na. Khuleng nunga na, rel na lhaina khu hi chu. Hicha kona hi amahon an bol a Bangladesh a an bol a company an choh uva an khol uva Tuikhanglen a tol uva foreign langa ju le. Aju te hung hao jeng, atong te hung hao jeng thei uvin. Hicha chu government in an le o cha na chu thingnoimi demand bang ai crore crore an demand le cha ko tuya ra ban an khao. Cha kona chu government phal taba hum lou kona chu kahung kichao ro khao. Ko ti lou lang kachen den tu chan ai. No a nom ko lang chu van gam tabang in tohna kihol talou min ei jo chu mile football pet them ho World Cup na vet ba Maradona Pele ho sao kiminthang jeng thei lang chu nai toh le. Nikho tha thela gari a ret um chu chu. I ha toh lai sei, nikho tha kel jeng. Amun chu hoilang ham? West Khasi Hills, Bangladesh border lang ya ta chu kha, Garo Hills um, Khasi Hills um ta chu, tan tana ta chu um ni ta mo. Amaho, aphatna khat ho chu, apao a mi ho lu ta chu, kol pao ngana mi keu pa, jat tin jat tang ta chu kisutu pi ta chu chen sa jeng. Akhuti le aphai e. Chi sohmei hol nalai na chu Manipur gamsung ham, mun chom ham? Meghalaya West Khasi Hills. Aphai le, tuchun kan hechen tai. Tuhin thudoh abana ni char be kit le hen. Tuni chana hi mi ijat tabang na jan dam am ti chu na ga sei thei kit di ham? Mi vang hi atamjo chu hitabang kadam e tia bottle khat a dam lheng chet chet chu amaho eimi te hin sum pe ngap lou hin ju a chu bottle ijat jong le chu ngap a sum in mun lou mun tung ngap ngen hi. Ahivang lou bottle khat choh be a kadam e tia choh be kit a anatna kim a le Pathen vahchoi a kipa thu sei a Pathen kom le mihem kom a choh be a dam ding tup um lou hin. Hiche a bottle khat le ni a dam bouseh chun ti bouseh itup jeng u. Hiche chun bottle khat a dam hi i natnau dungjui chun, i natna chu chapang chacha natna nei ho vang chun bottle khat don chai hon adam thei kit in na. Hiche hi chun senten kum lui vang cha bottle hi chu ho sanga neo jo, keh khat a neo jo thei tui bottle kisem ahi vang cha chu. Hiche chu hoi deuh a ji chan thim a lha ni lha thum chu sa le nga thao mi bong noi teu chu i ngol jo a. Pasal hat kei le ta, tak chapa, tak chanu ta, Pathen koma tahsan ta taona nei a hangsan ta chu i don a. Chomkhat chu ka ngol a khonung le ka dudu ka neh thei ipi ham i ti thei le vang chu Pathen chu dam ding pe thei. Hitabang chu aum thei in ama vang hi bottle khat a dam jong chu khat hitabang natna chu senten kum lui ho vang chu um thei in. A natna adang dang ho thajung gu le chang ho vang chu tile i ha toh lai sia chu lou chu ha neh deu ngai dan a um in na i ha neh tai sia chu. Pat li na nu vang chu le, lam jot mo le um vang chu ama chu numei, nupi nao lang khat in, bottle khat kadam e ti kipa thu an phong jeng. Adang hoi bottle khat khat cha chu kadam chet a ti vang chu um lou, kadam dom e ti chu jeng na. Cha cha kichoh be a hoi da tahsan na chu, Pathen hatna suna chu, kipa thu nei le vang chun. Achoh be lai sia chu Pathen phattheibohna khat jong chu nei na, um thei. Tua hi, damlheng chet chet na vang chu in jong kidei hin. Hichu mi a damlheng chu in jong kipa chu Pathen kivahchoi a in jong kipana kinei a cha chu, cha gen thei chun. Mi lhasetna chu kibol ngam lou hin na. Hiche a chun jong mi kipana hi a kibol ngam lou hin chu. Chi bottle a na ju a, adampi jat chat chu nahet lou na tua chu, kei point pen chu. Adampi chu, bottle khat a dam chet chet ti chu, mihem chu um jong le, hitabang a chu atamjo chun ei koma kadam e ti chu hin nung se hi pat li nu bou se chu hin na. Gamla tah tah mi na kichoh a, state dang dang a thot uva ta chu. Lai Moreh lang le Saikul lang la dan dan ta chu WhatsApp ma kisuh a kona mi an ma ta chu. Hiche a bol ei a chu koima chun a mi jouse chun kadam e he u. Ta kipa thu in se chu mo um kit lou hi chu. Akhuti a le chu lai khovel lah dunga i kihetpi ho atamjo vang chun natna chu akijenna sanga tamjo dam jong chu mi um chu. Thajung gu le chang damna chi tampi dam kopna chu na. Jun la song tharo um jeng. Ejong chun YouTube a suri te jong le chun lunghang kit ka jahchai tia sei ngam lou kit. Tua man be kijen a, tai thajung gu le chang na kun khong thei lou. Loi u le nao um kit chu na, chong chu kipi jong le. Dam uva chong chun. Jan hia ka kijol kit nom kit na sei thei kit lou. Hichan geiya chu mi, ajahcha um, a-eng si um kit talou na. Hita chu, mi phatchomna ding le, hitabang mipin ahin hetna adampi a, tabang a kichoh a tahsan ta, ama jal a chu mipin akichoh a adampi ding chu, le alou ju hon jong, tabang a chu, khat ajuh lha thei a, alang alang a phatchomna min anei ding chu, amaho dia phattheiboh chan thei chu na. Hichu sei ngap lou a tabang a. I kadoh ngel ngel a jong, i nai chia, i katao ngel ngel a jong, eng se thei nalai mite hi jou a chu na. Mi jouse chu adam chu ahin mo sei lou chu. Khuti le. Hichu boina khat nei lou a chu hung kithang kit mai thei. Tuhin thudoh aban na ga chu, doh be kit leng. Chi bottle 1 liter khat ho na ja ham, ahilou le liter keh khat ho na ja ham, chi lou a dinga chu. Alhangpi. Tua hiche cho ahi jengin, na. Alhangpi a cho ahi jengin. Tua Senten kum lui vang chu kimu mu jou lou, tabang a hi phat seh a kimu lou chi chu. Kum khat sunga hi chomcha khat bou timing kimu tabang chu ahi a chu. An nat nang chu iti kidon nang le jia chan kana lou ahi a chu na. Hichu kam kana dam chu hoi a hoi jengin chi chu. Hiche pa vang chu ka het chin lou ahi a chu kin ta ka dam tai ta nuisat a bong sung ka naote chu ka un hapta ni a ka don. Ka neh kit le mi chu. Koi a tum hung kipan kit jeng e ka tha le. Cha chu district pa ka doh kit le Doctor Linpin pa chu, i pa khat ahi a chu. He pa itiem tabang hin ka dam in, na sei bang chun lekhabu chu ka ven. Senten kum lui ka jen masapen chu ka hung dam tan. Sa ka neh le tin ka dam nung ita kipen ham. Boi, doctor lou thinglhang lou le, ipi lou jong le, lha ni thum beh a jen a chan lou le thei lou de. Senten kum lui chu ati le, cha kona chu ken jong. Itabang a chu je chan a dam na thei le ta, lha thum ati lha thum val je ka chan cha chu. Sa chu ka neh ka ta ka neh ong ka nu toh, ima ti ta pon chong chu. A bottle chu, cho vang chu, a lou ha dungjui a chu na, Pathen lungset a damna thei chu je chan thim lou um thei chun cho, theitui bottle cho sang, a keh khat a neo khat um kit in na, he cho dim khat ang chu, i ju. Chi bottle a na ju ho hi, chi bottle dim khat hi, ijat jat na pe am ti jong na ga sei thei di ham? Chi chu, 500 nga hisap ma chu, i ju hin na. Hicha chu, Koi tabang khan khat chun. Amasapen chun 500 kipah tah in kichoh ji. Halkhat ahung kem nu kahan valin tabang hi. Pakai min nei ngai nei hethem in halkhat beh nei kem ti lou vang chu en jong. Hitabang chu Pakai min a tao chu kapanpi lou koi kapanpi lam ta chu. Pathen ho khat kia chu jong chu kipanpi a chu kem jong kem in na. Ama bou chu mayam chatna bi ti khat chu um kit nei a chu na. Hi chu mipi jouse na bol masa jouse chun. Hitabang a sem na chu in. Mi thah kei kiti va chu man lhom cha ga ju kit na. Ayo mipi chu kisulung lhai sia kit na lang a lou ju masa ho chu. Lhase kit le pap kipu thei kit thou thou in na. Tia cha lang la kive tua cha chu kibol in. Mayam chu alhangpi khat a chu 500 rate tabang a chu kibol a na. Chu tulai nikho tha 500 tai kati na. Seven pi ti va. Chu 50 ni lo lai ngel vang chu nikho tha lift ti tu ngel 50 kichung am chu. Tua net na tampi pi damkop na thei tabang a chu lolhin na thei chu Pathen lungset na thingna lou na mu chiam pa cha kona chu 500 chong ap lou a phun tam ho cha vang si mai. Ama vang khat a dona dampi doma ka net chu ka sang valin tampi ka choh le chu ka jo poi he u he nau Pakai min nei kithopi thei dem ti vang chu vang chu en jong na. Kem thei chan chu kem thei a da chu pan thei. Tabang a chu kibol. Tuhin thudoh aban ani char be kit len. Khonunga hi itabang lou sem be di hi planning na nei nalai am ti jong chomcha nei ga seipeh thei diu ham? Tua notice board ka tah ro on ho le. Mipi ngailutna jal le WhatsApp ho a news ho, radio news ho an um talou a chu tai jong. Kipuna ta hi mipi hetsah chu kitup jong na. Hithei talou hin chia chun ho koma hung kitao tao a chi kha. Ive i bol thei diu am ta le dei lou kive ji le. Min thudoh na nei ji a chu nong kisei nom tho a chia chu. Ta le adam hong chun. Tabang thudoh, adam thu a sei le chun, a sim ho sei sanga chu. Lakh som lakh ja sim pan sei sa chu. Adam mong mong mi jam chun. Khat veve a sei chu min a. A tahsan chu a dei jo kit hi chun na. Hijong chu ka bol sa ka tup kei kei le chu atam jo hen chi a sei ngam lou a thei lou tuang he. Na thi na chu mi liam kijo lou. Hijong chu ka la khan khu he cha cha bou na. Chu hin nalai hin chi chun ipi ipi le. Koi tabang chun cancer chan kei lou sem ding chu Pathen lungset nai lekhabu a um ahi chun. Na nau na thu lal ten ten va tabang a hi keiman chi vang hi. Ka thu yok poi ultrasound ho ka vetsah in doctor thim tan i vian tabang hin ka natna hi chan kei sum ka sum bangin ka natna chu kim jo pon tabang hi. Pakai min a tabang lou nei sempeh thei dem ati le ken jong lekhabu chu ka vet kit a cha chu tao thei chan a ka tao a thinglhang khu chong a um jong le jo gam um jong chu. U le nau hil thei chan ka hil a. Ta chu hol thei thei a hol a ta chu sempeh thei ahi ta chu hetsah hin na. Hicha chu koi tabang a tahsan dungjuia chu ngaichat dungjuia chu sem thei thei chu kisem a, hichu kibol jeng. Sile phale, doctor toh khat tong nahi tan tuni nikho hin ga sei be kit leng. Nang ka vet dan ahi. Mi bang chu asung na um chu, asung na chu athin na ham, akal na ham, ala na ham, agilpi na ham ti imacha kihe thei talou chu. Nangin chilanga ultrasound ahilou le, X-ray, natna chom chom agu vetna ti ho a, imacha velou a, nangin lou na ga mopi jing ding khat jong chu thil hithei kit lou ahi tan. Chi asung na ti le, abon a hi kigom khom soh kei hen chu hi nangin iti lou na sempeh thei ham ti jong chomcha na ga sei thei. Hitabang a chu na sei chin chet thei lou chu. Vei 10 vei a tao jong kipe dih lou. Hitabang ka natna chu, ka thin a nai tun, apat a um thei, apom a um thei. Cha het chin mong mong le, hichu a natna chu, aman. Hitabang kihet chin ei vang chu, jia chun, lou chi ka neh vang chun, khat chu akim jou pon. Nei ngailutna nei panpi thei, nei tabang nei sempeh thei lam thei, atahsan na chu bolpeh ding nalai. Chong chu, nam thua kipe koima um lou. Chong chu asei chen thei lou, chu atahsan kipe nalai. Sum kadei ati man mana chu mi ho chu mo jol jol a ta chu mi mo pi pi diu ahipon. Ama bou, anet na kihet chen ho le. Hitabang a dam ding dei a Pakai a la, nei panpi lam tiang. Hitabang chihna themna nei ho nan suro khat le, Pathen thilsem thingna louna mu chiam pa kiti. Ipu ipa jong tai, ana neh a me tama ana hon a tai, ana neh uva ana don uva le tai. Ti eso chu amel jong nahoi ana dam thei u hi. Tua eihon. Ti kilusit val jeh uva tai, atamjon tai thinglhang hile, phaicham hile. Hal ithei uva, talou ithei uva, mau si suh chavai gam jeng uva tai. Na lou lou inat gam jeng uva tai. Hiche umlou hi anang tua hi officer ho chate nge jong thajung na thei pi an. Choi ai ti lou am te. Koti lou le chu thinglhang ko chonga, nam tong le, to la la, tong a po la la, po bo na di dan in thajung hoi na. Ta chun officer te ong ta jun thum a thi tho. Abana, a thajung na tho. Ti thil bol dan hi. Ipu ipa ten, masanga chu hui theng na don ba, bana, thingna louna hoi te ba. Muchi na kitu chu ana neh uva tui al neh u le chu ana dam thei u hin na. Tua eihon na. Tamjon kilusit na jal a hi, pi tam ibol uva min gam chu ma. Hiche, sial khat la po, sial nge lai an ti, che thian ti. Ta che kite jeng le tai, mau si tai um gam ni ta. Tuhin thudoh aban a nei be kit leng tua kadoh nom pen kit chu ahile. Chi lou nahin sem hi, nachangseh a nasem ham ahilouleh, nangin kithopi nanei ham ti jong chu chomcha naga sei thei ding ham? Ya chu thinglhang a khat le ni ahol thei um le chu ni hol pen kichoi nge ta mi a u bang kisei a jong chu atamjo. Mi sem thang ngen hi jeng nalai chu jong chu. Ti mo um mu jou lou. Lou jong chu pha sai dei dei kisem thei um hilou chu. Eimite jouse. Te hi chu Pathen ihou vang vai Satan hou hon ta ibol lou hin ti ho. Cha gen thei te chu. Heta. Hiche chu, acho ding jong hung kiti mite chu ni sem peh ti uvin tin. I ka ju le ju lou lou chu ducha uvin tin chu. I sem ai. Ken thei ta chu i sem, i sem i ho le ho la. I sem cha i ka ju le. Ka du te e, achom ka kijen te. Tabang teng an chu. Amaho chu adampi lou tina hilou ding chu chu hi kit le. Hello, acho ding a sei ba khat cha chu lou chu ani ngai, ani nai lou a chu iti dam ding chu chu. Thi chi thin na lou na ka ju, achu ka keng anai nin sem pi na tiu. Achu i sem chai le khun i ka tu. Ka cho te hi de. Ka du te hi e na ti ki diu. Hita ba chu mi sem ke te yang hi chu ei mi te chu. Adam nge le chu ka dam dom le kicho beng ka te dampi nge ti am kit te lou. He chu mun khat ka kijen jen na ka na poi bial tampi ka chen sang tampi ka pai mang ka na na chu sang che kim poi. Poi te chu ei lou chu adon ba adam dom long le. Aban chu kipa ta Pathen va chu ei kipa thu sia Pathen kom ni him kom chu chu. Taona thua pan la dam di tu um lou chu. Hita ba chu mi nengam te hi vai hita ba nga hi. Jouse kicha lou te a Bible choi ngap te hi vai pui chu tam jo chu. Tai in panpi ho chu te le min thutah Pathen ho a thiu na thutah thi le van gam ang le lu hu ja ja sang te va cha ga gan te panpi de ti va min i kithopi na va i panpi na chu. Hi jang ka khong chiang thei te lo ta in bara ka chiang chu. Hijeh chun tuin kani doh pa chun chia chu Pathen min amon. Pathen natong ho chun, thutah Pathen ho te chun. Nasatah a ken ka taona khat jong jao lou chu. Ni panpi kati na jong jao lou amon. Pakai na Bible avet va cha genthei panpi chu. Vana lal hu sang na ti va min ke te jong Pathen thu avet va ta chu min na to. Umdan hi na he pu nang hi chaga genthei mipi panpi ngaicha cha jing dinga na kigel ham iti a ta chu na sei thei ham? Mipi panpi pi ngaicha cha jeng ti chu. In jong i bol thei kha mi kipanpi chu la. Songpi songchan thei ta na pu na pan chu ni alam lam Pathen he phalou teng asei chu ni lou. Songpi songchan thei ti ba chu kithei tu ding Pathen chu chu bol vin nangma na kinga lun hi na kom ngai lun ti chu. Hi chu he phat lou a. Nangma bou se thil pha kila e mi sem sem jeng in. Ti chu mi tuai. Pathen ho dang ho chu. Hindu te jong tai i nuisat lou chu keiho. Hindu te chun, ka nu lang thi chat mo khat ei a chu min. He chi ka nuisat, ka suhlhaset le. Ama sanga ka khang kit ka pen ding ka genthei ding. Hitabang ai. Sa po ka pen khat ei ta min. Koima chang, i suhset ngam lou chu koi le kama chu. Eimi te chun, lak hi ka lo roi, ni mang pe. I cho yo si khat kichang lou chu chi. Chai cha kile thei ta lou. Songpi chu songchan a thei chu i thei ta lou chu. Chai la ama to ang, nin houpi dan i tham khat ti. Hitabang ai, chalak ngan ai kibol uva eimi te chai. Pakai, Pakai, Pathen ni bouseh le houin a Pakai di. Adang sa mi se di kiti jeng ni chi. Ka in panpi le ka buipi ho chu min Pakai mina jan chat tahsa thu lhagao thu te chu. Panpi uva thu pe cha chu in hel khat thil chung ki. Cha chu mi jong kijen thei, mi jong kiti thei. Adang ho chu mala la chu mi sem di, mi te di. Ju la kan cha chet thei bou chu mi a koi. Hijeh best friend jong kinei lou. Pathen na changa na kei puma mi ni hi. Ati a chu kin. Ka bol dei chi. Pathen hou kei le kata ka bol. Chulai a nasei, tua nin houpi dan u jong chu thu khat um e nati chu ipi pen nasei nom ham? Ta, kei chu mi mo ngai chat chat jeng ngan lou mo pen pen jeng ka ba jeng chu. Chulai kaseina chu ase langa lah lou dingin na hepu. Tua kin kasei dan pen tah chu ase langa lah lou ding hijongle mipi masanga dingdoh khat nahi jeh a chu mipi ten hiti lang joh ahi ti nasei theina dinga. Mipi te chun hiche lah uva, mipi te chun chaga genthei panpi na dinga, mit na dinga chu pan lah ding tup um mong mong talou ihi jeh uva chu, neh mang ding bou, hol te ihi uva chu, i boi vai, nam sung i khangtou talou vai tai, kidem tu jeng. Songpi songcha na the tai, i pin i pui pan, junior lam lam ten, Kuki the Great a kap doh chu na. Tua i Kuki van tet lha le le jeng tai. Chu Pakai, Pakai kiti kit, Bible kichoi kit. Hichu, ipi jong aphat chu na chu. Bible ba kichoi ta chu, lou kisima, i jong kidam, i jong dam, i a chu kibol ngam chu chu. Mi phatchomna lou kiti chu, lakh som lakh a kilong, Pathen lunglhaina lou chu, kana lou chu. Itobang na lhem jong le Pathen amu soh kei. Na, tu kia diu, van gam ni khu le, khu biu si dil si le si chon hi an phun di. Chi phat le Pakai, na min ana lou ka tao dam ni, thilha sanga dor, iti ni he mo, ti le. Hei, bon. He pa poi ti chu Kuki chate lou di. Hitabang Pathen i hou chavai i vai. Kuki le mo lou i hiu chu mi tu chan ai. Tuhin na hepu, thudohna ani pan be kit tin. Tuchun themkhat apoimo jep jep chu ini sei chai kit hon tan tuhin aban ga chal be kit le hen. Tua kadoh nom kit chu ahile. Nangin tu pasal ho bouseh najan ham, ahilouleh numei jong abona najan thei ham ti jong chu chomcha naga sei thei di ham? Numei khat jong tabang hin ka thisan la, akang a po ne tia, hichong chu asei kit na atao atao lou, lekhabu kive a chu akihol kit, akisem kit, akisem chai phat na, achoh diu va sem chu, akoi koi va in le pi kit jong, chong chu jan thei. A lekha um jouse chu, ahol bou ha diu a chu, min i lhep pa chu um lou le vang chun. Genthei tai tai hol hol a sem thei chu. Miching mithem Pathen in, hitabanga bol theina pi hon ajih lou khat kiti chu. Mo sui lou hin tin atahsan ho chu. Atahsan lou vang chu kana lou chu. Pakai sung ale alen na atahsan lou chu kana lou chu. Min anung kajui a, asangkhol, abon katoh kham kadam de ti nung ngel ngel dam jeng chu. Hitabang chu ama semsa chu mi chong Pathen semsa. Thingna louna mu chiam pa kiti chu. Isem di kiti jeng chu, chong chu akisem chai phat adu kit talou. Aju don don kit chong chu. Aju chohna va kichai gam kit chu chong kit talou. Achanu chi chapang cha khat chu thisan pot jeng. Athisan la chu kang pot jeng. Na ta ja ja ko ti. Hi thajung damna chu man bia kipe le. Aban jong chu chu yo. Aman um da kila va. Khonunga in le pi le pi. Hijong chu kagel a kati ja vala, hijong chu Pakai min ti la, don mai min ta kakoi jeng jong chu. Tuhin thudoh ani char be kit le hen. Chi lou nasem a, thinglhang lou, thingna lou, na patna lou nasem a. Hoitah a nasem a, nahin johna chunga hi nangin itobang banga sum namu am, ahilouleh income itobang namu jou am ti jong chomcha naga sei thei diam hepu? Income chu hoi deuvin min atahsan dungjui chun adampi chun, nei, tabang kadampi le, hallelujah ti Pathen vah chun aban kipana neh lang chu, aneh ding adon ding mo chu don le. Halkhat a chu sum chu kimu le. Atamjo chun panna bei ngen a, hitabanga chu kaodal maimai tabanga bol jiji va chu. Hicha chu, ahi tabanga chu sum chu kimu jou lou pi chu. Ijat chat ham. Tuni nikho hi nangin mipite masanga vetsah thei dinga lou nan poh kha umlou ham? Laila a ga so thei, ipi kalal ahi ti ho chu ga vet maimai thei hilou di ham? Itobang kalal he kiti jong le, atahsan lou da chu kana lou da, chi khum tren te in aum e kiti le chu, a eng jong ta, chan jong um intin, anam jong jat jat um intin chu, akichoh phat amu di adon di hi. Hichu atahsan lou le, alou umlou jeng chi ti kisem. Hichu chu eima sem hilou. Pathen asem a kona min, thingna louna asem sao a chu, ipu ipa ana dam pia, me tama kihon maimai hon, lou ngen ana don hon adam chu. Ihon ei thao me pi, ihol vai dan dan i thil i chopol gam ma ta hi. I mai kha si, i thang jing tui kisan tui loi lha jing. Thinglhang a um kiti min dam thei hui la a khu, hoida nunga hui, hoida chu chu, thing la a lut kit a hung pot le chu dam nei kiti chu na. Hijeh a thinglhang kisan a hui jong hoi talou, tui jong hoi talou, i lhau. Akhuti le, tunia dingin thudoh hi achaina lam ani mano ta tin na hepu. Tua achaina pen a kadoh nom chu ahile, mipite koma hi itobang vailhahna nom nanei am, ahilouleh mipite koma hi tuni in kalou sem ho hi ahoi in hung kichoh uvin, tahsan uvin ti tobanga mipite koma vailhahna nom nanei le chomcha nahin seipeh thei diu ham? Hitobang chu en jong vel tampi kijen a mun tin hi kithoh jou lou a kum kum a ta hi. Gul chu le gul gu hi poi ti ba chu gu net dan chu kipoh net na jal a chu. Nangma na kingailun, naheng nakom ngailun tia Bible kivel le. Pathen hou kei a chu. Chong chu nang tobang hi natahsan uva nadam thei u hi chun Pakai min in kangailutna kabol thei chu genthei pan adang um poi chi beh in. Kei jong sum hon anei kating Pathen kipana hung hin tin sum kahon a chu. Nang kipana hung hin damna hung nei uvin lang. Ijakai inam sung in mihem ten phatchomna tahsan hung lhagao nei cheh le pha dem ta. Tia chu sum hon a chu um cheh jong le chu aphai ta kibol chu. Koi tobang atahsan a ngaicha um le chu. Hitobang hi, nakichoh thei tobang um thei tia chia chu. News a hoi la su thei um dem ta kitao tao a radio news suhmang nung uva hitai. Lai dunga chun, la deilhen nan bol u chu khat bek le mi TV a kamu kha ji le cha ken jong. Kan doh doh a ning kuma pat a lamkai Pu Thangboi a kon ahi. Avel vel a tunia hung kihung doh na nai. Chu chu mipin chu chu adei a tahsan ahi le. Ahet chen na diu ahi ha sei le la, jam mang cheh kit mipi jong. Hichu le sei lou le het kit lou. Hichu adam hon la sei hen ti le, adam ho chu la tamjo, eng sei kit, sei ngap kit lou. Hichu ahi, asei thei chu tua ahi, halkhat bou mi. Hichu sei jong chu angai lhau le. Amaho thu chu, ei sei jong angai lhau, amaho thu ni. Mihem chu nam thu a kibol khang hita lou. Christian kiti chu. Mihem atu tu kia di mai. Cha cha atahsan lou chu. Pakai sung jong tahsan lou ithei lou jeh chu. Koi tobang atahsan a, houbung lamkai ho koma, pate ute ho koma, nang nei ngai lou itobang lekhabu neipeh u kon kei jong. Kasei, nasei bang, kakijen kadampi in tobang hi mi jong kan jen na le, sum kan lo na le, adang dang sa mi jong an dampi a, unau ten, mihem chenpi ten, an dampi a lolhin, anei nei, hin taopi kit uvin lang, kei jong lolhin, kanei mi jong lolhin, kiti a chu. Hoida taona news kiphong a chu, tao kit. Hiche tahsan lou ho chu amai kha hi. Ju don kiti don ni, ka ni di. Akhuti le, tuni TC Network seigil khomna ihin kihoupiu, thinglhang lou semthem, Ayurvedic doctor, Pu Luncha toh chomcha seigil khomna ini neiu hichan chu hitan tin, TC Network seigil khomna ve jouse avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Ngo, bu, kipa ume.